Aki ta pa motibu di hende. E sientífikonan ta papiando di kambio di klima riba nivel mundial. Kon nan por sa esei? Pasobra ya tin kasi 150 aña ku nan ta midi temperatura i asta nan sa kon e temperatura di mundu tabata ta hopi añanan promé ku esei. Lokual ku ta hopi grei ta ku nan ta bora bai hundu den e ijs na Antártika i ta bin ku e ijs ariba den un pipa ku nan a bora kuné I asina sa kon e klima tabata míles di añanan pasá. Wow! Kiko ta pasando awo? Na komienso di siglo pasá a kuminsá traha outo, kima petroli pa gasolin i gas natural pa kushiná. Tur esaki ta produsí e gas karbondiokside, CO2, ku ta bai den atmósfera. Kiko ta pasa ku CO2 ku ta bai laira ei? E CO2 ta rondoná mundu meskos ku un deken. Kalor di solo ta pasa bai mundu keinta tera ku laman. E kalor aki ta purba di sali bai bèk den atmósfera i ta dal den e deken di CO2. Poko dje kalor ei ta logra sali bai atmósfera, pero mayoria ta keda pegá djis bou di e deken di CO2. Esaki nos ta yama global warming. Despues lo mi konta mas di esaki. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Web Boneiru ta informá su klientenan ku trabounan urgente mester wòrdu hasí na e ret di distribushon di koriente djaweps kuater di febrüari di mitar i nuebe di mainta te mitar i dos di mèrdia. En konekshon ku e trabounan aki, klientenan di web lo no tin koriente temporalmente na Hato, Kaya Breda, parti di Kaya Gobernador Endebrot, Kaya Geleen, Kaya Heerlen, Kaya Brunsum, Kaya Roermond, Kaya Kerkrade, Kaya Landgraaf, parti di Kaya Pauwdin. Instansha, Kompanianan ku lo eksperensiá interupshon di koriente ta, Bon Oil, Zoom Kong Supermarket, Trupial Apartment, Bambu Bali, Perla Boneriano, Dragon City Restaurant i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá denter di e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonveniensia. Binti binti aki si, un aña yen di sorpresa. Aba mira e kosnan ki ta bin, keda paden, laba man, keda ya banda. Pero mi ku mi Amstel den mi kas ta basilá si. Tende ki, pa tur hende ku ta puntra nan mes kon e aña ki ta sigui, ata kos sigur p'e aña aki. Amstel Premium Lager ku su tapa di oro t'ei manera kustumber. Ku e tapa di cash bo ta risibí bintisinku, sinkuenta òf shen dòler cash. Ku bo tapa di dominó bo por tuma bo sèt outéntiko di dominó di Amstel. Troka e tapa preferí di supermerkado pa un voucher di supermerkado na balor di bintisinku, sinkuenta òf shen dòler. I mas ku klaru ku e tapa di Rei e Prijs ku Amstel bo tin chèns di gana diferente premio. E premio mayó Ta un Toyota Agya binti 21 nobo nobo i sigurá pa un aña. Si mi purba rei kon binti 20 ta kaba, lo mi pèrdè tur mi plaka. Pero ku Amstel tapa di oro, hòmbo! Pa troka tapanan di Amstel por hasi esaki na supermerkado famoso. Pa mas informashon, chèk rijeprijs punto com. Rijeprijs ku bo tapa di oro. Amstel. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Oyentenan bon tardi. Awe tardi dos di febrüari otro Kombersando ku Emma. I nos ta introdusí asina aki. El a nase ocho di novèmber diesnuebe 93 na Kòrsou i na edat di seis aña a partisipá na un festival di kanto ku un kantika titulá Perfume di dushi olor, skirbí pa Jefrou Chemi ku no ta un deskonosí pa nos. Na 2008 a partisipá pa promé bes ofisialmente na Kanto Krioyo i a sa di konkistá e promé premio máksimo i premio mas popular hubenil. Na 2009, Rei di Tumba Hubenil i a bolbe partisipá na Kanto Krioyo e mesun aña i a sali ganador apsoluto. Djei el a bai studia na Kòrsou i nos ta papia aki di e hóben Zaid Frans i ta un honor pa e laga oudensia sera konosí kuné. Bon tardi Zaid. Bon tardi Emma, kon ta bai? Bon, kon ta? Danki pa ku a yega prome ku mi awe tardi. Si, pa mi ta un placer pa ta un invitado of pa ser invita den e programa aki. I ya, awe e oyentenan di Bos di Boneiru por bai ser konosí un tiki mas aserka di ken presis ta Zaid i kiko tur mi a logra hasi den mi Carera como artista. Como cantante, paso despues nos a sa mas cos, entre otro. Si Zaid, conta mi, m'a menciona algun cos caba di bo, di bo hubentud prome cu bo a bay Corsou. Despues nos a sigui papia di Corsou. Conta mi. Ok, bon, prome cu mi a bay Corsou pa mi sigui cu mi estudio, Si nos wak e parti di kantamentu, manera Emma a bisa kaba, mi a kuminsá ku for di mi seis aña na ongeveer. Mi a partisipá den un festival di kanto dirigí pa Jefrou Magriet, den kua asina mi a kanta un kansion skibí pa Jefrou Chemi, kual tabata titulá Perfume di Dushe Olor. I pa bisa frankamente mi no ta kòrda masha mas di e presentashon ni tampoko di kon e kantika tabata bai etsetera, pero e tabata un eksperensia hopi great kual a na mi e smak pa mi sigui tòg den músika. Mi a lanta den un famia ku ta hopi den músika, foral nos tin jefrou Jamie ku jefrou Benita i ke en pas deskanse i mi wela tambe Mama Lu ku ta tur den Canto Orquídea entre otro i den Coro i Misa etcetera pues mi tabata semper bai training ku nan bai hunto ku mi wela bai na training nan i tabata gusta e parti di ta gewoon rondó di músika en general i esei a pone ku mas mi tabata bai Canto Crioyo bai wak. Mi haña e kurashi un dia di bisa no, mi ta bai partisipá. Anto dor di esei mi a partisipá na mi promé festival kual tabata ta Kanto Krioyo 2008 i ku un kansion skibí pa Veronica Mercera. Mi huntu ku Yomen Company mi a bai i e tabata un eksperensia hopi úniko den sentido ku mi tabata tin hopi miedu pa partisipá. Sí, e tabata un kos un tiki spannend pa mi pero dor di a train bon na kas Ku hopi ayuda di mi famia en general, foral mi wela, ku a ègt strès pa siña mi kon mi tin ku prepará mi mes pa un evento asina, mirando ku e tambe tin hopi eksperensia ku eseinan. I ya, mi a hasi mi bèst i mi a logra saka no solamente e título ganador, pero tambe mas popular. Mas popular, si. Esei a duna bo kurashi, no? El a duna mi mas kurashi pa mi a sigui. Esei a pone tambe, ya, mi tabata tin e temporada di diesinku aña. Ora ku mi dieseis aña mi a partisipá na Canto Criollo Hubenil e aña siguiente, des 2009, ku otro un komposishon di Veronica Mercera atrobe titulá Burinkon Butishi di Simia. I esei tabata un kantika mi ta gaña un tiki challenging, tabata un tiki difísil dor ke no tabata e mesun tempo liye ku ami ta kustumá kuné. Dus mi ser a kustumá siña den un kanta den un tempo diferente i tur eseinan. Pero na final di dia mi a presenta bon, ta tin hopi bon mensahe, hopi bon letra. Young Company tambe a acompaña mi tremendísimamente, cual a pone cu mi a sali e ganador absoluto den esey tambe. Y e aña ey tambe mi a sali Rey di Tumba, cual ta un experiencia tambe cu nos por papia mas di dje un bes aki, pero prome cu nos sigui lo mi ke laga oyentenan tende e prome cancion cu mi a bini cune, cual ta e cancion cu mi a gana na aña 2008. Pues ta mi promé kanta kanto krioyo hubenil ku mi a partisipá na dje i ya, oyentenan disfrutá di dje. Esaki ta despues di hopi aña mi mes a tend'é bèk, dus yes. E canción ba bom. Mi ntende nunca mas. Anto awor ki ora ke zona bo ta bo ta bin bek no ku e tempo ei tata. Korekto. E kiko mas bo por konta so Veronica Mercera a skibi hopi canción y hopi di nan a sali den premio tanto hubenil komo e canto crioyo grandi. Korektamente. Veronica Mercera a skibi of ta skibi hopi hopi bon kantikanan ku letranan basta profundo y ta p'esei mes mi a aserk'é y puntr'é si e lo ke skibi no uno sino dos kansion pa mi den kua mi a sa di a bai ku e titulo máksimo den nan tur dos tambe. Pues mi ta kere Veronica Mercè lo ta hopi contento cu mi presentacion pa esey. Sigur, sigur. Y ya, anto despues di esey mi a tuma e curashi pa mi a bay tumba. Nos a papia di tumba un rato. Nos a acerca Tico Valentin si e kier a of e lo por a skibi un tumba pa mi, cual el a haci'e cu mil amor. Tico ta bo primo, no? Si, dus e ta mi mama su primo. Ah, ok. Correcto. Si, anto ora ey el a trae riba dje. Si no ta erá den december nos a e tumba caba y mesora mi a acerca Yom tambe so Yom ya mi tabata canta cu nan den crioyo pues mi a bay tumba cu nan mesora tambe y mi tabata un di e promenan cu tabata tin su tumba cla for di trempan mi tabata train hopi bon na cas cu un cassette player tabata graba mi mes na cas manera mi wela siña mi graba tende bek pasobra e temporada ey mi no telefonnan ta dje sofistica y cu mi por haci tur cos via mi telefon mes. Pero, ya, ku un kasèt. Mi kier sa ainda mi tin e kasèt na kas wardá. Anto, mi sinema bai e trainingnan ku Yomen Company. Tumba ta algu totalmente otro for di krioyo. Pues, mi mester a kustumá ku esei. I e tumba tabata un tumba no, no ta bisa e tabata un tumba hopi difísil, pero sí e tabata tin su parti fèrfelunan den parti ariba. I mi wela semper a bisa mi, si bo por pasa e parti di ariba, bo ta kla. Pues mi strès di mas grandi pa ku tumba tabata ta pa a kue E parti ariba di tumba zuiver, den tononan korekto, ku e letranan korekto i mi ta tin di bisa ku tòg el resultá hopi bon. Kual e mi tumba tabata titulá Ban Rei, den Rei ta ken te rei, pues tabata un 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 spel met woorden ku e palabra rei. Dus bo ta usa rei den komo un rei di un koning, rei di un rei ku bo ta para den dje, anto rei. Dus guessing, dus mas rei algu. I dor esei ta ta e basikamente e parti ariba di e kantika den kua kada un koplet ta splika un diferente tipo di rei. Esei bo por tende bek den e tumba ku nos a bai toka un bes aki. I e eksperensia, promé ku mi a subi stage mi tabata tembla hopi mes, hopi nervioso, hopi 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 nervioso. Pero a taba kanta e Si no, mi ta kanta òf mi ta subi stage. Presenta hopi bia pero hopi hende no sa ku prome ku mi subi stage mi ta hopi spantá mi tin un nervionan ta hopi altu ta un kos ku mas na grandi ku mi a siña dominá pero mi ta tin hopi erg por ta pa un presentashon chikitu mes na un stage kon normal tambe mi ta sinta asina pero ku tempu bo ta kustumá dominá bo emoshonnan i ya esei ta ta esei i ora ku mi a subi riba stage ku mi a kuminsá kanta. Ku mi mira ku tur mi grandísimo grupo grandi di fansnan ku tabata tei nan ku mi shirtnan, ku banner, ku tur eseinan a duna un preshon un tiki mas pisá riba mi pa mi sòri presentá bon, pero manera ku mi a kuminsá kanta mi a focus pa wak riba nan kabes, wak te patras na tèlbo einan ku mi ta e prestashon ta tuma lugá i. Mi a keda di focus pa mi a pasa e parti ariba. E mas mi pasa e ariba mi di akina mi ta kla. I ya, no ta tin nada mas dushi pa tende Aymed bisa ku ami ta ta esun ku a sali e rei di tumba di aña ei na aña 2009. I ya, ta ta un aña hopi bon, eksperensha hopi grei di a bai kanta por ehèmpel durante paradanan i tambe mi a bai kanta na FKPD, mi a mira kon. E habitantenan di FKVD tur tabata asina kontentu ku mi prestashon, nan tabata baila mei, gosa mei ku mi. I tambe durante parada mira kon hendenan kantu di kaya tambe ta gosa inmensamente di e tumba. Pues mi no ta gaña e parti òf e aña ku mi ta tin mi reinado di tumba hubenil tabata unu super super great, hopi plasentero. Bèrdat, mi ta kòrda mi subrinanan mes a duna e tempu ei. Ku bo ta bolbe draai e bèk bo ta mira nan. Con nan ta balia den rey, den rey. Correcto, si. E nos ta ban tende esey awor aki? E ta cla? E ta si, ay si, nos ta ban. Rey, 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 un tras di otro nos ta den rey. Rey, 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 na cabes de marcha bo ta un rey. Rey, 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 bo sa ta bon, awe ke te rey. Un, dos, te ba rey, te rey, awe ke te rey. Eso! para den rij. Marcha carnaval do grupo semper nan ta den rij. Tráfiko den auto nan tur ta kore nechi den rij. Esaki ta un ehèmpel pa ilustrá kiko ta un rei. Eso! Rei, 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 tras di otro tur ta den rei. Rei, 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 na kabes di marcha bo ta un rei. Rei, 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 ta saka afó awe di te rei. Un, dos, tres, bai rei den rei, awe di te rei. Na kabes di marcha lo bo sinti bo manera un rei. Neshi dia bea meimei di nan semper ta un rei. Flamingonan bulando semper tur rei ku ta dirigí. Rei di Roma, rei di pueblo, otro ehèmpel kiko ta un rei. Rei, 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 tras di otro nos ta den rei. Rei, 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 na kabes di marcha bo ta un rei. Rei, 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 ta saka afó awe ke te rei. Un, dos, tres, bai rei den rei, awe ke te rei. Awe un dia grandi ku tur mucha para den rei. Drenta fiesta i karnaval pa bula, baila i disfrutá. Sonido di bon tumba kompañá ku mi alegria pa na final na tur por rei. Rei Leon, rei ta kende rei. Bo mira hopi di e hobennan nos a mira ku awor aki ta mucha grandi, no? Korekto, si, 2009 ke bini ta ya 11, 12 aña pasá. E kanshonnan ta duna bo smak pa ya e palabra e nostalgia. Korekto. Si, ainda nos ta na Boneiru, no bai Kòrsou ainda. Korekto. Kiko mas nos por kombersá promé? Si. Pa ku mi karera artístiko mi a sigui net promé ku mi a bai Kòrsou mi a graba ku Canto Orquídea nan tabata tin e nan último CD ku nan a graba esun mas resien kual tabata ta kanshonnan di Simadan etsetera i den e proyekto ei kompleto mi a yuda mi tabata kanta koro den e grupo di Canto Orquídea pa esei, pero tambe mi a wòrdu aserká pa mi kanta un di e kanshonnan riba e CD kual tabata ta Charlie Maduro i esei tambe tabata un eksperensia hopi otro trobe pa ku grabamentu paso esaki ta un kos ku nos a graba ku ful e grupo kual ta ta hopi hopi hende i ami komo e úniko esun persona mas yòn den nan tur a para meimei di nan pa graba koro nos a graba esei na Si mi no ta erá na Club Verkenner. Anto nos a graba tur kos kompleto. Despues nos mester a wòrdu, nos mester a bai studio pa nos a graba djis e pregonnan. Dus e kantantenan mester a graba nan partinan di nobo. Dus esei nos a grab'é mas resien den studio kual eri ami a haña un tiki eksperensia di kon e grabashon òf grabamentonan den studio ta bai. Dus nan tiki tiki mas mi haña mas konosementu di den e parti ei. Anto ku a yuda mi awe ku mi por mi sa un tiki mas kon esena ta bai. Presenta mas fácil dilanti Sí, público korekto, korekto. tambe. Sí, anto ya ku Canto Orquídea mi famianan ta pilanan base prinsipal den Canto Orquídea for di tur tempu i m'a siña hopi mes, hopi, hopi, hopi mes foral parti di kultura di Boneiru en general, foral di Rincon. I ya mi a partisipá vários bia den diferente eksposishon ku nan ta tin òf nan ta tin un un show live di e Niño Santu. Tambe. Mi tabata un di e yunan den un di e kasnan sintá mi a dum'é kesei. Dia di Rincon den paradanan mi sa dum'é komo un di e kanadónan riba stelts, e palonan. Ah, ok. Tambe mi a dum'é den parada. I des ku kantor kere mi por bisa ku nan a sigur a siña mi un hopi hopi mes over di kultura. Des mi tin un fundeshi basta fuerte pa loke ta trata kultura einanan, den hopi konosementu ei banda. Den ama nan danki tur bia ku mi a un chèns. I pero tambe mi no ta gaña e eksperensia tabata unu úniko. I mi no ta ekiboká, nos tin e kansion tambe ku nos por bai. Eso di Charlie Maduro? Korekto, nos tin Charlie Maduro, ku boso por tende. Esei tabata promé ku mi bai Kòrsou. I ainda e stem tabata ta hopi, hopi yòn. Pues, sí. Nos ta skuch'é tòg. Nos ta skuch'é, sí. Charlie Maduro. Laga nos ban skuch'é. Di graba. Signature stem. Anto mi ta gosa e bas, e bas den e kantika ku ta un bas original di kitara. Korekto. Wanta e kantika bon. Kanto Orkidia ta un trayektoria masha largu mes. Prome ku bo a nase ya nan ta tei kaba. Esei ta Chale Mate Bina. I despues kiko a pasa? Si, i despues di esei ya na Boneiru mi a sigui kanta mas bien koro den Yom Krioyo i Yom pa Yom and Company pa tumba. Mami mi a drenta den Rincon Crioyo. Dus mi tabata canta cu nan tambe, pero mas mi ta, esey ta mi cosa, mi tabata gusta mas e parte di corista. Ami tabata gusta como con corista ta riba stage presenta, pero mi no tabata masha worry, zeg maar, pa canta como cant, como lead, Solista. como solista un style. Si, y esey despues mi a bay Corsou, mi mester a bay sigui cu mi estudio. Mi a bishita una Universidat di Kòrsou, ora ki University of Curaçao, i einan mi a hasi werktuigbouw un par di aña, despues mi a kambia bai marketing management, i dor ku mi tabata bezig na skol mi a pone musika òf si musika un banda un bo por bisa, pero despues di un ratu mi a wòrdu aserká pa e grupo Carabela i mi a bai yuda nan. Pa un presentashon ku nan tabata bai tin na Boneiru ku na Rincon, pero nèt e aña ei mi no por a presentá huntu ku nan bin Boneiru, pues mi no a bai, pero despues mi a presentá ku nan sí durante e marcha di Seú. Nos a kanta na marcha di Seú di esun grandi, anto ku esei mi tabata un di esnan ku mester a kanta e kantika ganadó. Dus ta ta un peso un tiki grandi riba mi lomba pa ku esei, pero a bai hopi bon. Ya lastimamente mi no tin ègt grabashonnan di esei, pero tabata un eksperensia atrobe úniko paso pa di promé ta un marcha totalmente nobo pa mi, sehu ta algu otro pa mi i tambe ku ta un marcha hopi mas largu di loke ku nos a kustumá kuné akinan, un ruta hopi largu. Pues a yega un punto ku despues nos a pasa Rodeweg, ya stem no ta tei mas, pero kon ku bai bin bo tin ku yega final. Dus mester a pusha aperta tòg fòrsa pa bo yega pa bo kanta pasobra komo esun ku tin ku kanta e kantika ganador bo tin ku kant'é te final. Pues e tabata un challenge hopi grandi pa mi, mi no ta gaña. Pero mas nos a sigui kesey a yega un punto ku Carabela no por a sigui mas. E muchanan ta tin nan kosnan di hasi i e lider a disidí di tòg wanta un ratu ku e banda. I despues esei mi a wòrdu aserká pa Nanny Domacassé den kua mi a drenta den chikí. I den den chikí si Nanny a bisa mi Said Ta kla ku kantamentu di komo korista, awor aki mi ke pa bo ta solista den nos banda. Dus mi no ke pa bo drenta e banda anto djis kanta koro so. No, nos tin un banda, nos tin un rinkonero den e banda i mi ke pa e rinkonero aki tambe demostrá Kòrsou ku kon rinkonero ta kanta i kon nos ta gosa i kon nos ta pasa bon, na modo di bisa. I esei a pone ku Neny a durf bisa, el a fòrsá mi. Pero te dia djawe ta agradecido na dje pa tog a push mi pa mi mira cu tog Canta solista solista. tambe mi mi por hacié mi tin cu djis kita e miedu anto gewoon djis hacié paso mi por y esey a pone cu djey nanan den den chiki e cantica big big a of e ami presentando big big a cuminsa cual te cu awe mi ta Kant'é huntu ku JC and Friends i den den chikí tambe m'a siña hopi atrobe pasobra ta un ritmo hopi otro dus ami komo un hende ku a kustumá ku e ritmo netamente boneriano òf di Rincon e krioyo original tabata un tiki un challenge pa mi pa a adaptá na e style diferente ku nan tin ta toka i pero ami a hasi mi bèst di a duna tur sorto di tips òf Duna kritikanan konstruktivo di ok, ok boso nan toke asina aki pero na Boneiru boso hasi tal i tal manera. Por ta mi no ta masha versá den terminologianan di músika, dus mi no por bisa bo presis ki akor tin ku pasa òf ni presis si ta dri achtste bo tin ku dal òf mi no sa, mi no sa eseinan pero mi hasi mi bèst i a splika nan si ok. Mi ta haña ku tòg no mester tok'é tal tal manera, no asina aki pero mihó asina aki. I esei a pone ku tòg e banda a kria un sous tambe serka dor di mi ayudo ku nos a tòg kria un nos a bira un tiki mas serka di e kantika e ritmo original di Boneiru. Dus bo ta sinti ku ta tin un. Un extra touch den e banda, laat nos bisa asina. Sí, hopi bon. I na den chikí ta tin un experiencia basta peculiar ku ma mak mei, kual tabata ta nos a ser invitá pa kanta na un entiero. Dus e tabata ta un entiero di un señora ku tabata un fan hopi grandi di krioyo. Básicamente e tabata un señora ku tabata bai na tur presentashon di Grupo Comper ku Neny tabata kanta den dje promé. I dia ku el a fayesé e tabata ke, su deseo tabata ta pa nan pa Comper toka na su entiero. Pero e momento ei Comper no tabata, afi no sa kon bina no a keda kla ku Comper, pero nan a pidi Neny mirando ku e tambe tabata kanta den den Comper si su banda por bai presentá. Pues nos a yega na Nos Consuelo. No, of el, el memorial, memorial. Sí, unda na? Na Ainana, sí. No ta acuerdo nombre mas aki, pero nos llega, nos estaba para pafó, nos tinha recesso pa den, ora ku nos capa na bin pafó, nan a pone e ka nos dilanti, dus ata mi wou para dilanti un kai morto ta canta, famianan ta baila, video bai rond riba Facebook, tur hende ta papia di kos, pero e kos tabata un kos hopi otro. Paso mi ta bisa tòg familianan ta pasando den doló, pero tòg nan ta selebrando bida di e defuntu. Kual ta su deseo tabata ta pa tin un banda krioyo preferibel kompèr pa su entiero, kual e hopi seka di esei kual Neny ta tei, dus tòg mi ta kere ku e e defuntu i e famia lo a keda satisfecho. I ya, e ta un kos pekuliar, pero sigur un eksperensia ku sigur lo mi por konta. Sobra despues derover pasobra e ta echt un kos e tabata straño no pa gaña e tabata straño pero ya. Pa logr'é i basta. Si nos nos a presentá presentá nos a presentá komo sea si anto rei ku den chiki tambe si mi por sigui nos a bole bai toka den marcha di seú esaki si ta un tiki mas ya ku mi a tin eksperensia kaba pa mi la bai ta un hopi mas fásil i esaki si nos a kanta ful e parada kanando abou. Dus, sí, e ta, e ta hopi, e ta ègt hopi, no ta gaña, pero tòg algu hopi dushi. Dor ku nos tabata tin Hunnely tambe huntu ku nos, dus, i esei a pone ku nos ta tin un toke èkstra. I e grupo ku nos ta kompañá tambe, Dushi Aventura, tabata un grupo ku hopi, hopi ambiente mes, dus e vibe den e grupo tabata hopi bon. I tambe nos a bai Banda Abou, kual pa mi ta promé biaha mi a mak mi. Un parada na banda abou, e biaha aki den e parada mes. Dus semper nan a bisa parada na banda abou ta mas mihó ku pariba i bo no sa ten ten ku bo no make mei. I manera ku bo make mei mi a bisa en bèrdat es vibe, e esfera ku tin na banda abou no ta nada kompará ku banda riba, pero e ta kasi mesun kos ku dia di Rincon, un style. Dus mi por mi a sinti mi un tiki mas na kas. Tabata hopi mas dushi y tambe ta un experiencia hopi unico. Sigur cu den chiki. Y despues mi a tin cu bin bek Boneiru pa mi haci stage aki na Isoder af. Anto mi a bay core stage na Toeristenbureau. Anto tabata net den e temporada di tumba. Dor mi a ser acerca pa Etnine. Mi a compaña nan cu dos tumba como corista. Anto despues a bini Dia di Rincon. Mi ora acerca pa JC and Friends, mi a bai yuda nan canta coro prome pa canto crioyo. M'a gusta asina tantu, nan tambe gusta, dus ey m'a keda te awe. Dus awor cu ta bai haci dos aña oficialmente den JC and Friends y tabata dos aña hopi great, hopi hopi cos nos a siña den e banda ey. Mi konosé mayoria di e muchanan òf e hóbennan kaba den e banda, dus pa mi ta nan ta manera amigu, dus ta hopi fásil ku nos a konèkt ku otro. Pero despues mi a drenta Fenty Music tambe. Fenty tabata un banda ritmo kombiná algu totalmente otro, totalmente otro, dus ta un kos nobo pa mi. Mi a ta un challenge grandi mes paso nos a kanta e estilo aki i mester a kustumá ku e esfera di fiesta ku kon esei ta bai dus kanta nochi latnan riba kaya ta fiesta ten tres or kuater or kanta den fiestanan etcetera pero ta un eksperensia ku sigur sigur nunka lo mi lubida i den Fenty tabata ami Jurnick, JC i Gerald. Mirando ku nos tambe ta kanta den JC and Friends, nos e bond tabata semper tei. Dus p'esei no tabatin ningun problema, nos tabata klik hopi fásil, nos tur ta sa ki nos ta tin ku hasi mesora. I tambe nos tur a pasa un reto hopi bon den Fenty. Anto despues ku aña bòltu mi a ya den Fenty nos a kanta ku. diferente guest stars manera um um Q-Shans a bini for di Kòrsou, nos a kanta tambe ku um awor mi a lubida su nòmber tambe. Anyway, mi ta kòrda esun ku ta kanta Mi Ke Sa si tabata esun. Anyway, si, dus nos a tin basta un par di guest stars. Nos a kanta ku Brian Dekkers tambe. Dus ta un eksperensia úniko. Despues nos a bai tumba ku Fenty tambe. Aña pasá nos a sali ganador ku Luigi. Luigi, bèrdat. Korekto, dus ei tambe nos a kanta Marcha Karnaval. Dus tur esei nan ta kosnan ku mi a kanta den, mi a mak mei. I lastu aki mi a wòrdu pidi pa Dia di Boneiru pa nos mak mei òf kanta e himno i tambe un kansion skibi pa Beto. Ok. I si no ta erá nos tin e un tu. Isla Bendishoná, korekto. Nos tin esei ku nos por pasa oki pa e. Nos te mir'e awor aki, skuch'e tambe. Korekto. Un perla chikitu den lama Ilumina ku splendor i un sol sin igual Paraiso Protehá i vigilá pa nos Tata Selestial. Pero no laga nada destruí, tampoko yu hende neglish'é, paso esaki ta di nos. Nos a pasa den tempunan pèrtá. Nos a gana huntos, nunca lubida. Nos deber, nos amor, pa nos isla encanta y bendiciona. Pa uni hunto como ruman, pa nos por pasa hunto door di retonan. Cu vision, cu respet, pa nos logra metanan den union. Humildad di nos hendenan a demostrá di ta nos ehèmpel konserbá. Sta pasando den momentonan hopi pisá. Sin desviá. Sí, esei ta nos mishon. Ey, no laga nada destruí, tampoko niun hende neglish'é. Paso esaki ta di nos. Nos a pasa den tempunan pèrtá. Nos a kana huntu sin nunka lubidá. Nos deber, nos amor pa nos isla enkantá i bendishoná. Pa uni huntu komo ruman, pa nos por pasa huntu dor di retonan. Ku vishon, ku rèspèt, pa nos logra metanan den union. Laga nos ban uni huntu como bon ruman. Pa nos por pasa huntu dor di retonan. Ku vishon, ku rèspèt, pa nos logra metanan den union. Ban uni huntu como ruman. Pa nos por pasa huntu dor di retonan. Ku vishon, ku rèspèt, pa nos logra metanan den Un isla bo chikitu pero kurason ta grandi Ki dushi ta pa mira otro yuda bai dilanti Semper positivo nunka pensa en kontrali Abo ku bo famia ku ta kuenta anto ari Pa stop di bringa otro pa stop di kibra otro Vamos por mi stima mi Boneiru. beleg rico na sabor? Mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abri pa sirbi bo cu desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esey bo por saborea na Between Two Buns. E ta abri te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich cayente y hopi cuminda delicioso. Pa pedido yama 717 1723. Between Two Buns ta situa na Caya Gobernador Debrot 49. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea! Ya nos minuutnan ta pasando anto nos ta tin nos kier a laga nos oyentenan yama 7178273 nan por yama pasobra awor aki Zaid ta bai duna un pregunta ku nan por gana un premio. E premio aki Zaid ta hasi e pregunta anto nos oyentenan por yama duna e kontesta korekto. Despues nos a sigui kombersá pasobra ainda Zaid tin mas enkargo riba dje ku ta e modelá i tambe e baile. Korekto, si. Mi ta besi fásil. Si. Nos ta besi difísil pa e oyentenan. Pa esnan ku a tune in for di komienso, mi kier a djis puntra hopi fásil. Kon yama e kansion di Kanto Krioyo Hubenil 2008 kual esun promé ku mi a gana kuné, kual tambe tabata esun promé ku nos a toka? Kon tabata yam'é? Kon yama e kansion di Kanto Krioyo Hubenil 2008 ku mi a gana kuné? Ok, kon yama e kansion? Na ki numero nan por yama atrobe? Nan tin ku 717 8273. Sí. I loke ku nos a lubida, bo bo ta toka tambe. Korekto, si. Kanta, toka steel band. Si, mi ta toka den, te ainda, mi ta den banda Silver Bullet, e úniko banda di steel band aki na Boneiru. I tambe ta algu ku mi a kuminsá kuné for di promé ku mi a bai Kòrsou, pues mi tin mas ku dies aña den e banda kaba. I mi por bisa esei tambe ta algu totalmente otro for di e kantamentu, músika, pero ta un kos hopi dushi mes. Mi ta stima steel band en general. Mi ta esun di mas hoben den e banda, pero mi ta gaña bo ku tur e, ey nos tin un oyente, nos tin un oyente na liña. Sí. Bon tardi oyente. Bon tardi Emma, bon tardi Zaid. Ami tin dos titulo. Laga los wak. E titulonan ta E meishi, e e cosecha, anto tin e e ninichinan tambe no Pepa. Me den o me fo, Ok, me e sera pregu numa. e pregunta tabata ta kon yama e prom e kansion, e nòmber di e kansion ku mi a gana kuné na aña 2008. Dus e promé promé biaha ku mi a partisipá den Kanto Krioyo. Hesu, awel me fei pregunta aki. Felis atardi! Danki p'e yamada por un bia mas. Es un promé mi mesun na pero. Sí, nos a toké, nos a toké, nos a toké, ta e promé kansion ku nos a toka. E promé promé piesa ta aña 2008. Sí. Sí, des ku steel band ta algu ku hopi dushi. Mi a kuminsá promé riba esun di tres, nan ta yama e cello, esun pa tur ku konosé Silver Bullet, esun ku Rishi ta toka, esun di tres asina. I despues di tempu mi a gusta mas esun ku Bubui ta toka, esun di unu, e prim. Dus mi tambe ta e second prim den kaso aki di Silver Bullet. I mi ta akompañá Bubui den esei. Kantikanan ku mi sa ku mi por toke full kompleto, pik tur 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 kos, mi ta pik tur kuné, si no mi ta kompañ'é. I tiki tiki mas mi sigui train, mas mi sigui toka ku nan, mas mi ta siña mas kantika. I bo no sa nunka ku por ta un dia ku bo bui bisa ku awe e no por toka, ami ta e ku mi por toka tur e kantikanan tòg. Dus, yes. Esei ta ami ku estilo. Anto parse ku tin goso den boso. Si, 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 si. E ta, e ta, mi gusta, mi ta gusta. Awor e baile, no, baile. Si, baile. Ami semper, ya, mi ta un hende hopi aktivo, mi gusta músika en general, pues baile tambe ta kai bou di músika. I na chikitu mi a parti, mi tabata baila den un grupo di baile ku yama, ya, di Marjorie, sa si boso tende di dje, Marjorie, un grupo di baile. Anto nos a bai pa, nos tabata baila mas tantu kantika brasileño, dus axé, etsetera. I nos a bai representá Boneiru tambe un bia na Sint Maarten ku e grupo. Mi kuantu aña mi tabata tin por ta diesdos of so. Mi tabata basta yòn, mi tabata hopi chikitu si. I despues tambe mi a siña baila kantikanan kultural serka Meme. Amelia Ame, ah, te Finis. nomber. Amelia, Si, si. Amelia Finis. Tambe Meme, si. mes mazurka, baile di sinta i tur esei, no? I den famia tambe nos tin nos propio grupo di baile. Saludo bai pa Maya ku nan tur ta den sintonia. Nos na kas tambe nan siña mi baila basikamente tur ritmo. Mi Bo mama mama sa baila den grupo ta di. baila den grupo i mi opa, Yubot, Si, tambe tabata bèrdat. den grupo Kibracha i asina. Mi a sigui na Kòrsou tambe mi tabata baila un temporada na un gym ku mi tabata bai. Nos a presentá dilanti un públiko grandi tambe. I awor aki mi no ta hasiendo mashá ku baile, mi no sa si por ta lo mi pick e back up, pero ta algu tambe ku mi ta gusta sigur. I e modelamentu? Modelamentu ta algu ku ta algu ku mi a pick up den mas resien. Modelamentu ta algu ku pa di promé bo mester ta hopi confident den bo mes. I pa bo por trese modelá bon pa por bin e produktonan sali bon, e poternan sali bon. I un eksperensia ku sigur ku mi tabata tin ta ku mi a para komo figura den un videoclip pa e dama Lainha, Elania, ku mi tabata tin e ròl di ta su frei den e kantika. I tabata un eksperensia totalmente otro, algu nunka mi a hasi. Pero sigur mi a hasi mi best i nos a el a resulta hopi hopi bon. E videoclip ta hopi great i nos a haña hopi bon reakshon di dje tambe. Mi no ta kanta den, mi ta djis un figura. I ya, aparte di videoclip tambe mi resientemente mi ta modelando pa Jack and Jones, e store den kaya Puff Bun Style e store yama. I algu hopi hende konosé mi di esei tambe lastunan aki pa e kampaña ku nan tabata tin di fin di aña ku mi a modelá par di Flus pak ku nan tabata tin. Ok. Awor, den tur eseinan, tur bo ta gusta si. Korekto, si, si, si. Tur ku bo hasi bo ta trata na trese nan Yes. bon dilanti. Den kualke kos ku mi ta den, mi ta sòru di duna 101% den dje pa mi trese un produkto di alta kalidat Alta pa e kalidat. kliente. I nos a sigui papia pasobra mi sa ku bo tin hopi koi papia, pero oyentenan yama nos 717 8273 ora ora tambe yegando direktor ta bisa pero nos ta ban Sí, despues nos ta ban e kansion aki ta un di e kansionnan ku Mas mi ta konosí p'e den JC and Friends kual ta Big Big, ta un kansion ku mi ta gusta kanta, tur hende gust'é, ami tambe gust'é i esaki ta spesial pa tur e fansnan di mi ku ta stima e kantika aki. Pero promé nos bai, nos tin un yamada. Laga nos tende Nos esaki. tin un yamada, yamada den aire. Aha, bon tardi bon nochi, ganador na liña aki. Laga nos tende. Wega di Peiku. Korekto, wega di Peiku. Eso! Ku ken nos tin honor? Ku Mayra Frans. Mayra Frans. Tanta. Ta tanta? Tanta. Ah, suegra. Ok, ok, ok. Mayra Frans. E ora ei nos tin e vale aki. Nos ta duna Jaid mes e premio. I nos ta yama bo pa bien, pa e kontesta korekto. I. Aha, saludo pa mi suegro. Aha. Danki. Nos haña tambe un mensahe ku Bertha ta bisa éksito ku e programa aki. Masha danki, danki na esnan ku a yama, danki na e ganador i nos ta ban klausurá. ku e kanshon aki. Yes. Esei tabata Zaid Frans huntu ku JC and Friends. Oyentenan, ya, lastima, lamentablemente nos tin ku kon konkluí awe tardi e kombersando ku Emma. Nos kier a yama danki p'e sintonia, danki na Zaid i Zaid, promé ku nos sera. Sí, últimamente mi ke yama na primer lugar Emma danki pa e invitashon, tambe danki na piloto pa e invitashon pa mi por ta awe presente kidanan i sigur danki na tur esnan ku a tune in tantu riba YouTube, Facebook i tambe via radio. Pa mi tabata un plaser di ta akinanan, bia bosnan por a ser konosí un tiki mas aserka di ami, mi karera artístiko i si bo ke keda en touch ku mi sinti bo libremente. Liber pa follow mi riba Instagram Z strepi abao Frans y lo bo keda up to dated cu tur mi moves nan. So e aña aki tambe mi tin basta par cos planea. I lo bo por keda on ku mi den mi siguiente stapnan ku mi ta bai sigui dal den mi bida artístiko. Éxito den bo karera. Danki. Danki.